Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iín tin koumoré dahón, fúnon, añára eén de, añáráre eén goijjé de, añáráre oón goijjé de, añáráre endilla de, oón de, eén de. Iín uggúa goríbar októ tákito de íba hoóñtte Mog bagi ar Ruáingga zeddún hátiyar dóijje eri Arkan state or mazé, ítara bekkúne mili fañssúa koum asé, fañssúa koume muúntu aiyére miliyaré fañssúa koum, fañssúa koumor lidar boniyaré zudi fura duniyaré ekkán mesej dito, ói añára fañssúa koum así zaga yíanor mazé, añára fañssúa koume eçé kiyé hátiyar dóijje, kiyé hátiyar no dóre, lekin añára bekkún uggúa, añára zobin yíanor hókdar, añáráre Borma sorkare hók no dódde hótolla añára hátiyar dóijje de, añára ehón Borma sorkaroré no sai. Ehón añárar zagar mazé añára de tákiyum de, añárar zagat de, añára de hókumot goríyum de, añára fañssúa koum miliyaré. Endilla zudi groundor bútotti abas tuli uçíyaré zudi fura koumoré daháito, dahái faitto, toi baade ei ítara yari DG sáb ókkole muúntu endilla goríyaré video ókkol gorí faitto. Video gorí baade toi yíanti video yían kamiyab ówa foribó. Toi pablike ítararé manibó de. Example dóro, uggúa koumor lidare honó ekkán zagar mazé koumolla modot magito giyé dóro. Modot diyé de óito gile, modot híin loiyaré zudi pablikoré di faijjé de óito gile, toi pablike taré ki goríbo de? Salute goríbo de. Ói añárálla, añárar netaye ham goijjé, añárar netattú añárálla muhábbot, añárálla zeéne fare héene añárálla modot loiyaré aiccé, en hoiré koumi baiye, manúic íne, manúic ibáre yá, lidar ibáre salute goríbo de, ador goríbo de, muhábbot goríbo de, izzot goríbo de, hoóñtte modot di faillé. Toi honó zagattí Ruáingga koumolla honó ekkán ham goríyaré kamiyab óiye de asé né? Honó ekkán ham gorí faijjé né? Eé, bana sirif ín duñra-duñri goijjé de kiyólla, koumottú support loibálla, ar koumor support loiyaré bidecór maincé taré modot goríbálla. Te modot hín loiyaré tar beçir namor mazé India, Sri Lankar mazé, Keralar mazé zaiyaré bank balance kúlibálla, garir factory kúlibálla, e koumor muúntu aiccé de. Ín soiya, ín cíkar diya koumoré yá. Koumoré ín cíkaiyé diya. Rezaiya tará ín cíkaiyé, RSO party ókkole decótti niyala cíkaiyé, decór mazé zulum gorá, kidnap gorá, misá hotá hoó, ezonor ezon hásorot gorá, ezonor ezon zulum gorá, ín cíkaiyé de. Añárar koume ín cíkaiyé de. Moidanor mazé lami lak lak fuaindóre morode mujahid banaiyaré Arkanoré kobza gorá no cíka. Mara, fiça, dóra, haça, tablet besa, Mog loi mila, dalali gorá, tabbegiri gorá, maiyafuaindóre black gorá, maiyafuaindóre zena gorá, maiyafuaindóre zagattú ar zagar mazé loiza, óine? Ín de cíkaiyé de. Añárar koumor murubbi hoódde híne ín cíkaiyé de. Etolla Rohingya koumor youth ókkole bura buri ókkolore dó izzot no gorér. Ó bau, izzot kile goittó bái en ókkol? Tuñí zodi tuáñr fuaindóre don doulot di faittá, gór bari di faittá, izzot di faittá, to tuáñre izzot goittó. Tuñí di faijjó né, añára ín di faijjí né añárar fuaindóre, to añárar fuainde añárar izzot kene goríbo? Ín báfa sinta goijjé né, agor gíne? E koum banaibálla kucíc no goré. Koum izzot faibo de kucíc añárar koume no goré, bái en ókkol. Bekkún dáiye de. Bekkún dáiye de. Zin dáiye gún bekkún jahal sur ókkol. Inor uore Allar laanot. Allar Rosule hoiye, zine woton felai jahad sur gorí, jahadore torok gorí are zin giyé goi, í munafek ói giyé goi, inor uore Allar laanot ai zaibo goi. Í hono manúic uddá no, en hoiyé de. Manúic uin, uba manúic kamiyab, uin manúic izzotdar, uin manúic Allahwala, ze maincé Allar dinolla buli are, koumolla buli, koumor raitolla self defense gorí fare, ar self defense gorér, ar koumor hókolla raite dine mehénnot gorér. Híba óilde mordani fua, híba óilde musolman, híba óilde mumin, híba ede ham goríyaré muúmikká koumoré loizai faribó de, ar honó munazamaye loizai nofaribó. Buzón né báiyain ókkol? Zedún munazama accíl age, ín bekkún fet biyari ókkol, bekkún zalem boni boniyaré koumoré dúka diyé de. Feruwan boni koumoré dúka diyé de. Eçé Allalla kessú no goré, tuáñra noóile dahó, Allalla ki goijjé, koumolla ki goijjé, raitolla ki goijjé, hókolla ki goijjé, somajolla ki goijjé, Kuran kitabolla ki goijjé, dahó se. Kessú gorí no fare, bekkún dái giyé de. Tó doura ókkole híin de, doura ókkole abar eto bosór baade, 9 October baade aiyaré, añára lidar, añára folana, añára eto bosór ham goijjílam de, añára Rohingyalla hoóñtte loti añára munazama boinní de, aijja eto bosór añára koumolla mehénnot gorí de, añára koumolla ham gorí de, koumolla bába sinta gorí de. Eén hoódde óile bekkún farathi no, eén hoódde óile bekkún dúka no, bekkún misá hotá noó, koumolla ki goijjós de tui? Koumolla ham gorí tui bóle Arkanor zominor mazé tui Hamasor dóilla dhañthi tákiti, tui héçe gañri tákiti, tui héçe surung banaiti, tui héçe bout dóilla ham ókkol goríyaré de asé, héçe zaga ókkol dohól goríyaré bout dóilla jinis ókkol zomai faitti. Tui koumolla ki goijjós de? Koumolla ki ham goijjós de tui? Koumolla ham honíkiye no goré. Koumolla ham goittó bóli hámaha Arkanor zominor mazé fottí mura, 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 mura surung ói zaito goi. Fottí zaga zaga tuáñrar gáñthi ói zaito goi, tuáñrar check point ói zaito goi, tuáñrare dekíle dhoraito. Toi tuáñra koumolla kessú no goró. Aññí hoóñtte loti koumolla ham gorír hoilé óibo néki? Háfes Ataullah sáfe edde hoiyé de hoóñtte hín eçe zai baade, fuain banai baade, híbare bekkúne support gorónor baade hoiyé de aññí Abu Ammar Jununi Rohingya koumolla hoóñtte loti bába sinta gorí de, sóiya hoiyóre tarík deháiye. Hín hoóñtte deháiye de, íba héçe zai baade, fuain banai baade, Mog bagir de military bagir loiyóre maramari gorónor baade toi deháiye de. Toi tuáñra bidecóttu deháile óibo né, añára koumolla iín goijjí de, eén de, oón de, héen de, eén hoilé óibo né, bekkún misá cútha hotá no ní. Bekkún misá hotá, ar hotó hoiba misá hotá, iín Allar ekká dhoró. Tóile yá hítara ki koumolla ham gorédde, naki gunda boniyaré, Feruwanor lockor boniyaré koumoré zulum gorédde? Notija faiyó né yá? RSO-r notija. Buijjó né hotá? Tóile e Nusalim Masura zibá asé, RNO na REF hoó de, híbar amir. Íba ye hín tin bekkún bad di, Inisha Surar loiyóre uggúa óiyaré, ítara ham goijjíl, yá baade, ó de Inisha Surar fúañti dáiye goi, dáiyaré baár mikká zaiyaré neta kualar, lidar. Lidar Ismail Haniya dóilla diya, lidar kualar de. Toi Ismail Haniya tiyóre Sunongor bútore military ókkol furaiya. Toi Nusalim Masurottú kessú nai. Thúnkinar dóilla diya. Thúnkinare ítara tulli dóu de. Thúnkinar fisali honnúa asé, ki asé? Somaj asé né? Freedom fighter asé né? Zaga asé né? Surungo asé né? Suru saman asé né? Kessú nai. Kessú nai. Te héndilla kessú sára manúic íne baade somaj zaiyóre hoódde ki, añára Rohingya koumor diplomasi goróiya lidar. Buijjó né hotá? Zendilla Thúnkinare tulli eriya boro gorí president Rohingya hoiyaré. Bekkún bekar. Ín bekkún bekar hoódde, ínor bútore kessú hakikot nai. Bana sirif Arkanottí Rohingya koumoré niyalaiyaré baade somade duñrai don. Uó bi zar zar foicá loi tete. Zai faille zaibou, zai no faille nafot doriya ma mori zaibou goi. Ziín aibou háñtal háñsuriyaré, zendilla kempor mazé aiccé, zendilla baár decór mazé giyé, baár decór mazé asé, Saudi Arabor mazé asé, Malaysiar mazé asé, Pakistanor mazé asé, Indiar mazé asé, Bangladecor mazé asé. Ín bekkún zar zar foicá loi tete aiccé, zar zar duk gorí tete aiccé, zar zar gelen loi tete aiccé, zar zar pelin loi tete aiccé, zar zar bud loi tete giyé de, no bái, enokol foicá nizor zefor foicá loiyaré, nizor don doulotor foicá, nizor mehénnotor foicá loiyaré giyé de. Eçe honó uitará honó faida no goré. Uitará doccá maincóre foijjonto doriya háñsuri bella geleng no de. Diye né hono? No de. Na ekkán bur diye, na ekkán bur diye, na ekkán no diye. Kessú no de. Tóile ze manúic gín ikká dikká supply ói giyé goi, híinor muúntu zaiyaré hoódde aññí Ruáingga koumor neta, aññí manúic iínor neta. Toi manúic iín tó age Ruáingga sobut no accíl, hétara Ruáingga sobut gorí no fare. Abu Ammar sáfe mari baade na Ruáingga sobut ódde. ICJ mazé mamala uiththé dé, Ruáingga loiyaré uiththé. Ruáingga koumoré zulúm goijjé dé, torture goijjé dé, genocide goijjé dé, hátolla Ruáinggar nam loiyaré ehón duniyai sinédde. Etará baár decór mazé zaigói dé boóut bosóror, etará nizoré nize honó Ruáingga, aññí Ruáingga hoiyaré dabi gorí no fare. Hondilla lidar báfo goi há bái eno. Tóile añára sai ar hodún jamaat, ar hodún munazama ókkol gorór hoódde Nobi Húson group, Munna group, Cuáippa group, Abdul Halimma group, Nosurullah group, endilla endilla hodún group ókkol nái. Tóile híinor héçe ki manúic no zane? Bicí giyé manúic. Tui tarattú fusár gorótto. Báiyain ókkol, tuáñra de video gorí aré duniyaré dahá de añára koumolla ham gorír hoór. Añára Ruáinggar hókolla añáráre genocide goijjé de hótolla añára hátiyar duijjé de hoór. Toi tuáñra duniyaré message dór, duniyai tuáñrar video ókkol fúner. Toi tuáñra ham goródde koumolla buli hoiyaré toi zaga yiánot ki ham gorór tuáñra? Bangladecót. Bangladec to yián ekkán azad dec. Bangladec yiáne Pakistan loi larái gorí aré hétara rokto diyaré tarár zaga tará hásil gorí félaiyé. Toi tuáñra Arkanolla ham goródde óile, koumolla ham goródde óile, tuáñra Arkanot no zaiyaré Bangladecor mazé ki? Tóile tará juab der. Tará duniyaré message didi dahár, añárar zaga yián, ar usu hoódde añára Mog bagir loi becá bicí bálobacír sáte tákir, bicí hámdordir sáte añára tákir, añára así, ar Bangladecór fulic fiyada ziín asé, iín loi añára bálobacír mazé así. Toi tuáñra Bangladec loiyaré ki taaluk? Toi fusár goillé mottor ahá, ó Mog bagir loi kiyólla tuáñrar relation e fit. Tuáñrar maa boinaindóre noni Mog bagi zena goijjé dé. Ruáingga maa boinaindóre gura gura 8-9 bosóijja malafaindóre foijjonto dó eri no de, bolatkar goijjé dé Mog bagiye. Toi tuáñra híin loi ká bálobací? Toi ar Bangladecór fulic loiyaré, media loiyaré, reporter loi tuáñrar loi ki taaluk? Tuáñrattú hókolla ham gorá, ham goríba, ham gorór hoódde no. Ruáingga koumor hókolla, añárar koumoré zulúm goijjé dé, zetodin añárar koumor zulúmor bodola loi no fari, etodin añára ham goríyum, morodde dom tok añára ham goríyum, en hoi tuáñra abas dódde no na. Toi tuáñra iín ki gorór? Tóile híinor juab tará diyé. Keén? Añára eçé Bangladecór mazé hátiyar doijjí dé kiyólla, Ruáingga fúrai felaibálla. Ruáingga hók loibálla no, hókolla no. Toi tuáñra to hókolla buli hoiyaré abas tulór, íba dika ówa. Híndilla hotá no hoilé añára eçé tái no fariyum. Añára dhahañti gorí no fariyum, sur gorí no fariyum, añára black gorí no fariyum, Mog bagir loiyaré ziín black ókkol gorá foré, iín añára gorí no fariyum. Iín goríbolla ibá bahana, ibá zútha bahana, ibá duniyar muúntu rakíyaré ham iín gorídde añára. Abas diye tó tará ham gorí dahádde no na? Dahár né náki no dahár? Toi Nobi Húson Hákku ar Mahás báiyain. Maha tuáñrar báiyain hoitó to córom lage añárattí. Kiyá tuáñra hotá hoóde híin loiyaré fíristar dóilla gorí hotá hoó, lekin ham goródde karuni ham. Karuni goijjé dé héndilla ham ókkol goró tuáñra. Abu Jahile goró goijjé dé héndilla ham ókkol tuáñra goríyaré duniyaré dahór. Tuáñra koumor zodi masiha óiyo dé óile, koumolla muhábbot asé dé óile, Allar muhábbot asé dé óile, Allar dhor asé dé óile, morile cóhid, basile gazi, morde mujahid boniyaré Arkanor zobinor mazé ham goríyum dé añára, endilla zodi tuáñra hakiki ham goittá buli tuáñra Bangladecór mazé zibá tuáñra mala bossí kélor íba no kélaita. Zibá ARSA loiyaré, Mahás loiyaré, ziín tuáñra mala bossí ókkol kélor, kabbalun kélor, iín no kélaita tuáñra. Tuáñra sída hoçé zaita goi, Arkanor zobinor mazé góli, ARSA báiyain loiyaré miliyaré mocorar sáte tuáñra ham gorí deháita. Tuáñrattú cúru samano asé. Te tuáñra ARSA loi no milileyó, lekin mocuwarar mazé tágo na. Mocuwarar mazé tágo, duwá báiye biya goille, duwá bái alok ói zaligói, lekin eggúa bái musibotot foille areggúa báittú modot gorá foré. Toi yá yó tuáñra dunú bái, bái, dunú bái, dui bái dilla gorí tákiyaré, honó bái muckilot foille tuáñrattú modot gorá foribó. Nobi sonor manúic, nobi sonottú honó kessú lager, nobi son mojburit fori giyé goi, hámaha ARSA ttú ki gorá foribó? Modot gorá foribó. ARSA honókkan zagar mazé fáñcce, baijje, nobi sonottú modot gorá foribó. Kiyólla tuáñra, añára kolmar bái de hétolla. Añára ham gorídde, dunú fati ham gorídde, moksód ekkán, monzil moksód ekkán añárar. Ki? Añárar Islamolla foila cúrur mazé. Añárar Islamoré Arkanor zominor mazé mithai félaiye Mog bagiye de, militari bagiye. Dui lombor mazé añárar maa boinendóre zulum zena gorér, tor maa boinendóre goijjé, añárar maa boinendóre gorér. Hone? Mog bagiye de, militari bagiye. Tóile añára dini zonor moksód ekkán. Tóile añára hudú manúic yar mazé zoimmi, tuáñra hudú manúic yar mazé zoimmo, lekin nobi son hákku loiyarde, Abu Ammar loiyaré ki ówa foribó, dunúwa bái ówa foribó, bái dilla ówa foribó, ezzonor modot ezzonottú gorá foribó, ezzonor kúc hóbor ezzonottú lowa foribó. Héndilla gorí aré nobi son hákku ham gorí faijjós, Arkanor zominor mazé gorí faijjós né? No faros. Toi tuiyó Ruáingalla ham goródde no ódode, tuiyó ARSA ri ódode. ARSA zendilla koumoré zulum gorér, koumor hók, koume hók no faibálla mehénnot gorér, nizor feçolla, don doulotolla, toi tuiyó hé bafe óde Bangladecor mazé fori táikkos. Tuiyó hé cáil loiyaré, hé bafa loiyaré, dhaháti goríbálla de, sur goríbálla de, hín loi fori táikkos. Tottú moksód yían no táito buli, zette Kuran dóijjos, e Kuran dóronor baade tui golti goi. Kuran zodi hákiki dóitti buli, tui giyat goliti goi, hoçé Arkanor mazé goliti goi, tor manúic zon bekkún loiyaré. ARSA báinor loi dol ói, Abu Ammar loi dol ói, komandar Haled tarar loi dol óiyaré, tui ham gorí deháiti. Musolmanor ham hondilla bái, Kuranor foros. Musolmanor ham hondilla? Ín dehór de no na? Folostinor mazé no dehór? Duwá jama tará miliyaré ham keéngorí gorér tui no dehór ni? Toi hétolla hoódde tuáñrattú ham goríbolla honó moksód nái, Allalla ham goríbolla honó moksód nái, koumolla ham goríbolla honó moksód nái. Ziín tuáñra vidiyo goríyeré, vidiyo banaiyeré dahó, ín bekkún dikawa. Ín bekkún farathi, dukabaz. Dukabazi goríbolla tuáñra Bangladecor mazé táki giyé goi de. Zodi hákiki ham goríbolla, maa boinendór bodola loibolla, dini Islamoré zinda goríbolla zodi ham goríbar manca tákito buli tuáñra Arkanor zominor mazé góli borpur maramari goríta. Acá gorí hotá dur buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.